Ib lub tsheb xwb os mog. Nws twb sawv los rub rub ris rub rub tej no npog nws tej no tiam sis nws ho tsis hais lus li no na, tus sab pem no na. Ntawm no yog txoj kev mus Moos Moj na, los pem no los pais na, txoj kev lawm pem no los pais ces ntshe sib thauj los pais ces los. Koj saib, nws npej tsis laib, nws los ceev dhau lawm ces nws thiaj kiag, ces los kiag li no, los pem no los pais, pem no kev nkhaus thiab nqis hav na, los pem no los ces nws tej zaum nws tsaug zog los yog nws lub tsheb tsis noj npej na, ces thiaj li los pais txoj lw no na, los tau kiag puag tim no ces mam li los pais li puag nram no na. Txoj kev no txoj pais Phoo Xab Vam na, lub tsheb no nws yog lub tsheb los Phoo Xab Vam los na. Tus poj niam yog tus no na, tej zaum xoom xaiv tus tsav yog tus no lawm ntag. Tus nyob hauv no na yog tus tsav na. Tus no mas tseem ciaj, ho tus nrad ces tej zaum nkaus li twb tuag ntev no na. Yog Hmoob no. Koj hais cov npe zog no kom nws taub hau xwb tau na. Tsis muab nws tsa sawv los zaum tso mas. Cas tus txiv los los no ces tag sim. Muab rau seb ntawd puas laib, nej cov xov tooj twb muaj xam nyas ces saib txhua txhua cov xov tooj ntawd hu nws tsis paub li na cov neeg. Nws yog Hmoob, nws yog Hmoob os. Nws yog Hmoob tab sis nws tsis kam hau tshuaj no, hnov peb tham nws tsis kam hau na. Koj tsis hau ces pab tsis tau lawm.